Dros y brincyn o ddowlais yw llaw Merthyr. Feddwch chi ar draws injan stem o ddwyrain yr Almain. Dyma brif injan rheilffordd Mynydd y Brycheiniog, y lein fach sy'n rhedeg o orsaf pant I bont sticyll. Adeilad tebyg I gacel o ran golwg yw gorsaf pant, er nad capel mahoni. Ac yno yn y siop, y desu o hyd I lyfr sy'n cynnwys lluniau o drenau Africa. Y syndod yw bod yr injan goch hon, bellach yn y shed ym hon sticky. O, injans Africa. Ond beth sy'n gan Gymru yw gynnig? Beth sy'n ei bod sticky? Pint? Mae cryn dipyn o brysurdeb yng Ngorsaf Pant, gan mae'r bwriad yw codi gweithdi ac amgueddfa yno yn ystod yr ychydig blynyddoedd nesaf. Ond cadw'r tren I fynd yw'r peth pwysica o hyd. Enw'r injan yw Graff Schwerin Lewitz, y graff yw ffrindiau. Rhyw fath o iarll yw graff, meddyn nhw wrth a I. Adeiladwyd y graff gan gwmni Arne Young yn yr Almain, ym 1908. Gwnaed gwaith mawr arni ar ôl iddi ddod o ddwyrain yr Almain I bont sticyll, a bellach mae'n un o'r injans harddda ar unrhyw lein yng Nghymru. Erbyn hyn, ry'n ni'n rhedeg ar hyd gwely'r lein wreiddiol, yr rheilffordd y gas newydd I Aberhonddi. Os yw'r graff wedi dod o ddwyrain yr Almain, mae hanes y coaches yn fwy anarferol byth. Hen wageni nwyddau o Affrica yw I sylfaen nhw. Cafodd siasi'r wageni I hestyn, a bob pen iddyn nhw fe adeiladwyd feranda a chyfryd, lle gallwch sefyll a mwynhau'r daith yn yr awyr iach. Er bod diwedd y daith wedi dod yn llawer rhy gyflym, mae'n braf cael gadael y tren am ychydig I fwynhau'r olygfa o amgylch cronfa ddŵr ta fechan. Ond tra bod teithwyr yn mwynhau'r olygfa a'r graff yn dod I ben arall y tren, mae'n well gen I fwrw draw i'r shed I weld pa drysorau sy'n llechu yno. Dyma fy nefoedd I, hen injans yn disgwyl, disgwyl sylw dîn. Dyma'r gorffennol, ond gyda llawer o waith a dyfal barhad, dyma'r dyfodol hefyd. Dwi'n abod hon beth bynnag, yr injan goch yn y llun yn y llyfr ar drenau Africa. A'i bwyler yn disgleirio yn y twyllwch. Injan rydlyd y Santa Ana. Injan o Brydain dreuliodd ei hoes yn gweithio yn y gweithfaidd copor ym Mhortiwgal. A dyma hen ffrind, Sibyl, un arall o'r injans hynslet fi gynt yn gweithio yn chwarel Dinorwig. Y tro cyntaf ddes I ar y lein fach hon, Sibyl fyddai'n tynnu'r trenau. A'r paint a'r copor ar ni'n sglain I gyd. Ond mae'n rhy fach i'r trenau nawr. Beth am y dyfodol? Gobaith perchenog y lein a'r gymdeithas sy'n gefn iddi yw adeiladu darn pellach ar hyd glannau'r gronfa ddŵr ac yna I fyny ar hyd gwely'r hen lein I dwnel torpantau. Ond mae lein fach arall yn galw, hon eto rhwng môr a mynydd. Draw dros y bannau a ni felly, drwy'r canolbar, I feirionydd. Dyma reilffordd y friog, y Fairbourne Railway,
Lain fach sy wedi gweld tipyn o newid byd yn ystod y blynyddoedd diwetha. A draw yn y shed, mae tair injan go arbennig. Dyn nhw ddim yn rhedeg yma eto, a rheswm da pam. Hyd yn hyn, 15 modfedd fi lled y trac. Ond gyda'r injans newydd, y cynllun yw cytogi'r trac I 12 modfedd a hanner. Tan i'r newid mawr ddod, Sydney, yr injan Americanaidd, bydd yn crwydro'r cledrau rhwng fan hyn y morfa mawddach. Ond twyll yw'r cyfan, dyw Sydney erioed wedi bod fawr pellach na ffendrawr lein. Llag i'm hen, ac I mewn a fi, lein i'r rhai bach yw hon. Dim ond ers rhyw flwyddyn neu ddwy mae Sydney'n frenin y lein. Cyn hynny roedd yr olygfa'n un go wahanol. Mae'r lein fach yma ers 1916. Ond newid go ddiweddar yw'r rhoi'r enw gorsaf y ddraig ddan heddo gogleddol Penrhyndeudraeth Ceredigion ar yr hen golf halt. Wel, o leia, mae'n hirach na llanfair PG. Cwta ddwy fillir yw hyd y daith, tua'r un mor hir a lein Mynydd Brycheiniog, ac erbyn hyn mae'r tren wedi cyrraedd pen pella'r Penrhyn sy'n gyferbyn ar Bermo. Yma gallwch chi wylio tren yr Hilffyrdd Prydeinig yn croesi pont y Bermo, neu grwydro draw I lanfa'r fferi a aeth â chi ar draws yr afon. Ond gyda'r gwynt yn fy ngwallt a thamed yw fwyta yn fy llaw, y nod nawr yw tramwyo mynyddoedd Gwynedd. I Landudno. A tra mwyo yw'r gair mawr. Wel, chredech chi beth, ond mae gan Landudno a San Francisco un peth yn gyffredin, heblaw, hail, hwyl a heli. Ie, tramffordd go iawn, ac mae'n dal i redeg. System botwm a ffôn a chlychau sy'n cysylltu'r gyrwyr a rheolwyr y tramiau hanner ffordd I fyny'r lein. Mae yna bedwar tram I gyd, ac roedd y pedwar yn newydd pan agorwyd y lein yn 1902. Mae nhw'n dal 48 o deithwyr yr un, ac yn rhedeg bob rhyw 20 munud. Y Nicola Tramway yw'r disgrifiad o'r lein, a lled y trac yw tair troedfedd a hanner. Gyntaf y gydawr arwydd, gall y gyrwyr ddechrau'r tram, ac wrth i'r un ar y gweilod ddechrau ar y ffordd I fyny, bydd y tram uchan dechrau gan bwyll ar y ffordd I lawr. Y cebl o dan y lein sy'n rheoli'r tram, nid y gwifrau uwch ben, a rhyw 5 milltir yr awr yw cyflymdra'r ddau dram.
ychydig dros filltir yw hyd y lein, ond rhaid gadael y tram ar ôl 5 munud a hanner am fod y shed ar ganol y lein. Disgyn o'r tram a cherdded cwta ganllath i'r pen pella, dyma un arall yn disgwyl amdano ni. 4 munud a hanner, ac fe fyddwn ni ar ben y gogar. O ben y gogart mae nawledd o olygfaidd, Ynys Môn ac Eryri, ac ambell i dderyn hynod yr olwg. Ar derfyn dydd, rhywbryd tua hanner awr wedi pump, rhaid rhoi'r tram yn ei wely yn y shed. A daw'r staff allan i dynnu'r cebl i gael yr hen gerbyd i'w wal. Yma, yn Llandudno, ar reilffordd y Friog, a lein Mynydd Brycheiniog, mae'n bryd gostwng y llen unwaith eto ar weithgareddau'r dydd. Oni fyddai Cymru'n fflotach hebddynt.